Do, mi ancora ludu unu plian nivelon en la gardista au gardista turo. Oh, yes. Mi bone memoras ĉi tiun. Nu, mi ne bone memoras la vojon per kiu mi devas transiri ĝin, sed mi ja memoras la mapon mem. Mi pensas ke la sago ne povas transiri tiun. Ve. Tio estas. Vi estas tie. Lasu min. Oh. Ne, mi uzu ĉi tiun. Io ma facile trafi il in del tempo c'er la mov maniero è stas io ma facile ok eble mi provas di facile provo tali il in se mi simple yes yeah. Ok do mi estas ege vundita do mi estu zorgema. Ok. Ok. Estas timiga ridado. Ok, mortigis ĝin. Oh, jen la speciala atako de la viroj. Mi ne scias, ĉu vi povis bone vidi, sed tiu flava efekto, tiu flava aĵo venas de la viroj. Jen estas bildo de aŭ bildo de io krano. Kiu sekvas min, do mi devas esti. Ok, zorgema. Ok, mi mortigis ĝin, sed ĝi ja dolorigis min multe. Kaj mi ne havas multe da kugloj por ĉi tiu armilon. Kaj mi, ĉar mi ŝatas havi la eblon uzi diversajn tipojn kiam mi bezonas, do mi ne volas uzi la lastajn kuglojn de tiu alia armilo, ĉar estas okazoj ke je la tiu alia blua armilo funkcias pli bone, ekzemple antaŭe en la komencejo de la nivelo. Do mi ancora ne vere esploras, mi simple provas trovi la malamikojn kaj mortigi ilin, porque mi povu esti sekura dum ke mi poste mi esploros. Scias kio estas la plej bona maniero por sekurigi ĉi tiun parton de la mapo. Iru unue ĉi tie. Bonege. Oh. Okay. Mi
mi estas timo. Timo? No, mi timas. Kie estas tiu feliante kiu antaŭe pafis al mi? Kie mi estis tiam? Ho ve! Ok. Kie estas tiu viro? Mi volas mortigi tiun unue. Jen. Venu a mi. Ve. Ok, do mi uzu ĉi tiun eble? Aŭ ĉu mi... Ok. Ne. Mi pensis ke eble mi uzu ĉi tiun ovon, sed mi pensis ke fakte ne estas bona ideo nun. Do mi uzu ĉi tiun kaj ili espereble maltrafas min plejparte. Mi ankoraŭ tentu ke ili ne hazarde trafas min, ĉar tio ankoraŭ eblas. Ok, bone. Jen la flava pordo, sed ankoraŭ mi volas mortigi malamikon. Ok. Mi ne bone komprenas kiel moviĝi trans la tra la tra la nivelo. Oh, bone. Li ancora ne bone vidas min. Mi tiam forgesas kiom longe tio daŭras. Ege longa. Ok, do mi tute ne scias kie mi estas kaj kien iri. Estas granda vestiblo, mi supozas. Mi ne povas transiri. Trairi, pardon. Ok. Ho. Kie nun estas tiui? Eble tiui sonoi venas de malantaŭ la lava pordo. Ĉu mi jam provis ĉi tiun ŝaltilon? Mi pensis ke tiu... Oh. Kompreneble io faras tion. Mi estis sufiĉe rapida. Oh, kaj mi ja trovis la flavan ŝlosilon, do mi nun povas iri. Ĉu mi trovis tion ĉi tie jam? Ne scias. Kie estas la komencejo? De kie mi venas? Ĉu de ĉi tie? Ne... Oh, verŝajne estas sekreto. Oh! Ok. Ah, estas la portilo. Ĉu mi povas... Ne, mi nur povas eliri ĉi tiel. Do verŝajne, ja, estas danĝera situacio malantaŭ ĝi. Ble, ege mal, ege danĝera situacio. Mete... Fuĝu, kaj batalu ne kontraŭ ĉiuj malamikoj samtempe. Ok, jen alia ovo, bone. Nu, ok. Do mi supozas ke mi simple... preterpasu la... Nu. Fakte... Trairu la flavan pordon. Yes, mi pensas ke mi certe... esploris la tuton de ĉi tiu... Oh, ĉi tiu lovo, ĉu mi... Oh, ĉu
Mi pensas che ci ti estas la comenzeo. Yes, bone. Ok. Ci mi ancora... Ne, mi ancora ne iris ti tienci. Sed ne estes multe tie. Restas alia vojo al... Granda vestibulo. Oh, kai jen... Kie mi estis antaŭe. Bone. Do, mi finfine... Kie estas? Oh. Tie, ĉu ne? La flava pordo. Compreneble estis viroj, mi jam aŭdis tiun. Kaj ankoraŭ restas viaj malamikoj. Ankaŭ tiujn mi sciis. Tamen. Ĉiam provas trovi lokon kie mi ne havas la kie ne ekzistas granda ŝanco ke iu venas de malantaŭ mi, ĉar tio estas la plej facila maniero por morti ĉi tiu ludo. Do, tuj okazas tia situacio. Ne, mi preskaŭ mortis. Mi volas uzi botelon. Aŭ tri. Aŭ mi ne devis uzi tri, sed... Okej, sufiĉe bone. Mi... almenaŭ mi travivis. Kaj mi trovis la verdan ŝlosilon hazarde. Mi certas ke ankoraŭ estas jes malamikoj ĉi tie. Okej, jen nun mi montru ion al vi. Kaj tio estas la kiel funkcias ĉi tiu ovo. Do, jen. Okej, mi falis, sed mi provos denove. Oh, estas alia boto. Jen, ili iĝas kokoj, ove. Sed mi maltrafis unu, kaj tiu preskaŭ mortigis min. Sed ja, ili portempe iĝas kokoj. Kaj ili estas pli facile mortigeblaj. Mi supozas, ke mi uzu tiun. Okej. Jen la verda pordo, sed mi havas ideon ke mi forgesis esplori la alian direkton ĉi tie. Mi faru tion unue. Salia vojo ĉi tie. Timigis min. Tiuj atakoj de la viroj estas sufiĉe danĝeraj kaj dolorigaj. Ĉu tiuj... Ĉu mi mortigis ĉiujn? Ne. Oh, verŝajne venos eĉ pli da malamikoj poste. Bene. Ok, ne nun. Eble mi povas trovi pli da resanig botelo en ĉi tie. Iuj mi antaŭe ne bezonis.
verŝajne mi ne sufiĉe bone ludis por ke mi ne bezoni antaŭe ne bezonu sanigi botelon. Do, bone, mi supozas ke mi simple iru al la verda ŝlosil pordo. Muziko kontribuas al la atmosfero. Do se estas virino ĉi tie, mi simple uzu la... Eble mi povas uzi ĉi tiun. Ne, ankoraŭ ne estas. Oh jes, certe estas virino ĉi tie. Mi memoras nun. Kio estas sube? Sube? Okej, sube estas tiu. Kie mi trovis la... Jen. La virinoi. Ili pafas multege. Okay, mi ne povas uzi la ĉi tiun por tiuj, sed mi povas uzi ĉi tiun, mi supozas. Porque ili espereble maltrafu min. Sed ili pafas en tri direktoj samtempe, do ili malpli facile maltrafas min. Mi atentu. Okay. Bone. Mi esperas ke vi povis vidi ilin sufiĉe bone. Eble estas alia ĉi tie. Jes. Jen. La virinoj. Okej, do mi travivis feliĉe. Dankon pro via spektado. Kaj ĝis la venonta fojo. Oh, mi maltrafis unu. Okej, ĝis.